Al Olimpiada чемпионы Данияр Елеусінов рингте сауатты жұдырықтасудың сырымен бөлісті. Боксшының шеберлік сабағына қатысу мүмкіндігі Хейден Шолдерс сауда белгісі өткізген бейне жазбалар байқауының жүлдегерлеріне бұйырды. Ал жарыстың басты шарты қатысушылар өз талантын бір минуттық роликте көрсете алуы. Арчағында тұрған бола көмесі соққа қаттырақ болады деп ойлаймын. Данияр Елеусіновтің шеберлік сабағы сауда орталығының ішінде арнайы құрылған рингте өтті. Proctor & Gamble өткізген сайыстың жеңімпаздары чемпион көрсеткен жаттығуларды қайталап, бокстағы негізгі тактикаларды үйренді. Ал әр тараптан келіп түскен бейне жазбалардың үздіктерін Даниярдың өзі таңдапты. Енді көптеген видеолар келді. Мені өте қуантты, себебі елімізде көптеген дарынды жастар көп екен. Енді ең бастысы жаңағы Енді бастап жатқан жастардың арасынан таңдау болды мақсат. Байқауда көп қатысушының арасынан шыққан 4 жеңімпазға чемпионның қолтаңбасы қойылған бокс қолғабы табысталды. Олардың бірі студент, енді бірі MMA-дан Қазақстан чемпионы. Ал ең кішісі Оралдан келген Дияр Мұқанай. Бәрі креативны деватыр, әйтеуір осылай балам жеңімпаз болғанда енді басты ата-ананың арманы не? Балдардың арманы орындалуы. Осылай келгенімізге өте қуаныштымыз. Диярдың өзіне сенімділігі байқау ұйымдастырушыларын таң қалдырды. Өз-өзіне сенімді жастың арманын жүзеге асыру үшін шеберлік сабағына да арнайы шақыртқан. Өйткені оның талабы биік. Сосын чемпион болғым келеді. Бірінші орындар алып қойғым келеді. Head & Shoulders сауда белгісінің тұтынушылар арасында өткізетін арнайы конкурстары мен тосын сыйлары мұнымен шектелмейді. Компания алдағы уақытта Данияр Елеусіновпен бірге түрлі жобаларды іске асырамыз деп отыр. Ал чемпион Head & Shoulders-ты қолдану тек рингте ғана емес, адамға өмірде сенім беретінін айтады. Манас Қайырдай, Ренат Абылқайыров, Информбюро, Алматы.